من الأنبياء والمرسلين والشهداء ملائكة أحياء بريان سلطان الأرض مشايخ مشايخين رضي الله شمس الدين الفاتحة صراط الذين ففهمنا سليمان سبحنا والطير وكنا فاعلين يا حي يا قيوم يا رب المسلمين أكرمنا بجداد الحفظ وسرعة الفهم وارزقنا الحكمة بحق سيدنا ومولانا بسم الله الرحمن الرحيم قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا الله به وبعلومه وبأسراره في الدارين آمين. Al-alisu utawi alasan utawa wajah kang kaping 3 iku anna hadza tamstuni iki qiraatul Quran iku amalun nasi amali manungsa wa adatuhum lan kebiasaan nas qadiman ing dalam zaman kang dingin wa hadisan lan zaman kang keri ya kok rohuna padha maca sapa nas Yasin ing surat Yasin indal muhtadori ing dalem sandinge wong kang sekarat pati. Jadi pendapat yang memilih maksud dawuh Nabi Iqra'u Yasin inda mautakum itu membaca surat Yasin di dekat orang yang lagi sakaratil maut. Itu alasannya yang ketiga itu. Jadi orang-orang terdahulu sudah membiasakan kalau ada orang yang mau meninggal atau sakaratul maut itu dibacakan surat Yasin. Ini pendapat sing memilih, pendapat sing awal. Alasannya itu Rabi'u tawi wajah kang kaping 4 iku anna sahabata temen setune sahabat Nabi iku lau fahimu lamun maham sapa sahabat min qoulihi saking dawuhe Nabi sallallahu alaihi wasallam rumpane iqra'u Yasin inda mautakum ai qira'ataha tegese ing bacaan Yasin indal qabri ing dalem sandinge kubur ya lamma akhallau mongko ora nyepekake sapa sahabat bi kelawan Yasin bi kelawan Bismillahirrahmanirrahim Iqra' Yasin Bagana la ana apa zalika mengkono-mengkono qiraatu Yasin iku amron perkara muktadan kang den biasaake masyhuron kang masyhur minhum saking sahabat. Jadi kalau sahabat memahami Iqra'u Yasin inda mautakum yaitu membacakan Yasin kalau ada orang yang sakarat maut mati sakaratil maut di dekatnya. Tapi kalau membaca Yasin di kubur itu memang sudah ada sejak dulu. Jadi itu alasan yang
yang memilih pendapat yang pertama. Al-khamisu tan kaping 5 iku anan tifa'ahu temen setune ngalap manfaat. Iku anan tifa'ahu temen setune oleh ngalap manfaat muhtandor, orang yang sakarat pati tadi, istima'iha kelawan ngrungu ing qiraah, wa hudura qalbihi lan hadire atine muhtandor, wa dhihnihi lan tegese atine muhtandor inda qiraatiha, ing dalam nalikane den wacaake Yasin di akhiri ngahdihi ing dalam akhire uripe muhtador di dunya ing dalam dunya iku huwa utawi intifa iku al maksudu kang den maksud. Jadi itu alasan yang kelima yang dimaksud sabda Nabi Iqra'u Yasin inda mautakum, itu membacakan Yasin di sisi atau di dekat orang yang sakaratil maut, karena bacaan itu akan membantu prosesinya keluarnya ruh dari jasad. Ini pendapat yang pertama. Wa amma qiraatuha lan anapun utawi maca Yasin inda qabrihi ing dalem sandinge kubure mayit, kufa innahu mangko temen sedune mayit iku layu sabu raden ganjar sapa mayit ala zalika ing atase mengkono-mengkono qiraah. Menurut pendapat yang ini, orang membaca surat Yasin di pinggir kubur, di kuburan, itu sang mayit tidak dikasih pahala dari bacaan tersebut. Di anna thawaba karena temesne ganjaran iku imma bil qiraati ana kalane sebab maca au bil istimai utawa ana kalane sebab ngrungokake. Wa huwa utawi qiraah wal istima' iku amalun amal, padahal waqadin qota'ah dan teman-teman wis putus apa amal minal mayyiti saking mayit. Jadi kalau pendapat ini, berarti mayit dibacakan surat Yasin di kuburnya itu ya sang mayit enggak dapat pahala. Tapi bukan berarti enggak boleh, cuman mayitnya enggak dapat pahala. Pahala ini kembali kepada yang membaca. Ini pendapat yang pertama. Kan sudah saya sampaikan namanya mafhum mukhalafah. Jadi nilai kefahaman itu berbeda, termasuk lakinu mautakum, la ilaha illallah. Waqad tarut jamaah lan teman-teman gawe terjemahan Sobal Hafidhu Abu Muhammadin Al-Hafidh Abu Muhammad Abdul Haq Al-Ishbili ala hadza ing atase iki intifa. Faqala mongko dawuh sapa Al-Hafidh dawuh ngene, zukira dan tutur apa ma barang jaa kang teka apa ma anal mauta temen sedune wong mati iku yas'aluna njaluk sapa mauta, iku yaslauna njaluk sapa mauta nganil ahyai saking pira-pira wong urip. Al-Hafidh Abu Muhammad Abdul Haq itu dia dapat hadis bahwa orang yang sudah meninggal itu masih minta sesuatu kepada yang masih hidup. Wa ya'rifuna lan kenal sapa mauta utawa ngerti iki ya kenal. Wa ya'rifuna kenal sapa mauta walahum ing pira-pira ucapane mau al ahya. Aqwalahum ing pira-pira ucapane al ahya wa malahum lan pira-pira amale al ahya.
Orang yang mati itu masih mengenal, mengerti bahasane orang yang masih hidup. Ya ngerti perbuatane. Maka kita sebagai anak itu harus hati-hati. Orang tua kita yang sudah meninggal masih tahu apa yang kita perbuat, ucapan-ucapan kita itu masih tahu. Lah ingin membahagiakan orang tua, ya kita harus ya ayyuhalladzina amanu wa amilus sholihat, harus selalu berbuat baik. Jangan sampai punya iktikad kalau orang yang sudah mati wis nggak tahu apa-apa, masih nanti kan ya hidup lagi, yaumil ba'si itu masih hidup. Ruh itu nggak mati, ruh itu nggak mati. Yang mati itu jasad kita, identitas kita yang mati. Ketika ada namanya umpamane Pak Fatah, setelah mati identitasnya sudah nggak ada, nama Fatah sudah nggak ada, tapi ruhnya nggak mati, masih berbendaharaan, ruh itu masih. Semakola mengkonuli dawuh sapa Al-Hafidz Abu Muhammad dawuh ngene, zakara nutur sapa Abu Umar Ibnu Abdul Barri min hadis Ibni Abbasin saking hadise bin Abdullah bin Abbas. Jadi Abdullah bin Abbas itu sepupune Kanjeng Nabi. Abbas itu pamane Kanjeng Nabi, saudarane Sayyid Abdullah ramandane Kanjeng Nabi. Jadi satu zaman itu ada Abdullah itu ada 3, sama-sama sahabat Kanjeng Nabi. Sezaman, seumur, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Umar bin Sayyidina Umar, dan Abdullah bin Mas'ud. Makanya kalau hadis yang merawinya dari Sayyidina Umar, Sayyidina Mas'ud, Sayyidina Abbas, itu biasanya hadasani apa jenis. Soalnya yang meriwayatkan itu anake Pak Abbas, anake Sayyidina Umar, anake Sayyidina Mas'ud, itu bahasanya bukan Abdullah, bahasanya hadasani Ibnu Umaro, hadasani Ibnu Mas'udin, hadasani Ibnu Abbasin. Jadi jelas kalau disebutkan hadasani Abdullah tok bingung, lo Abdullah ki akeh kok. Iki Abdullah bab anake Pak Umar atau anake Pak Mas'ud atau anake Pak Abbas. Nah di sini min hadisi Ibni Abbasin. Ibnu Abbas anak lanange Pak Abbas, berarti Abdullah bin Abbas ahli tafsir. Lah Abdullah bin Umar itu ahli fikih macam-macam. Ngani Nabi saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh Kanjeng Nabi ngene, ma min rajulin, ora ana saking wong yang muru kang liwat sapa rajul bika beri akihi ketemu kelawan kuburane sedulure rajul al mukmini kang mukmin, karena ono sapa rajul iku ya'rifuhu kenal sapa rajul ing akhihi akile fayusallimu mongko uluk salam sapa rajul alaihi ing atase akhi illa arrafahu kejaba kenal sapa akhuhu ing rajul warad dalan jawab sapa akhuhu alaihi ing atase rajul assalamu ing salam. Ini jelas sahih. Jadi ada orang lewat kubur, jalan melewati kuburan, kok kebetulan di situ salah satu makam ini ada makam
saudaranya yang dia kenal, yang mukmin yang dia kenal. Maka ketika dia assalamualaikum Kang, orang yang di dalam kubur itu menjawab waalaikumsalam. Ya kenal, podo-podone kan. Lek wis kenal ngono iki ya gampang. Mula bagi orang-orang yang ahli ruh, wis orientasinya itu wis mulai menapak tilas alam-alam ruh, itu gampang. Konco-koncone sing dulu kenal yang sudah meninggal itu panggil kabeh Kang. Aku rewangono macut. Bang, rewangono ngecor, Mbak. Datang bantu ngecor. Boleh apa enggak? Boleh. Lah wong minta tolong ngecor sama dengan kita minta tolong orang lain untuk bantu ngecor. Kalau kita belum mampu karena kita masih berjimbab muter-muter di alam jasad. Lek enggak makan, lapar, lek enggak tidur, ngantuk, lek enggak duit susah. Itu kan alam jasad. Jadi hidup itu jadi ribet ya masalah ini loh, daging kulit, darah daging ini. Hidup yang menyebabkan hidup itu ribet. Nggih. Belum boleh kalau ngomong gengsinya, egonya. Coba tanya aja, ibu-ibu, kalau dibelikan anting sesisih tok ngono ya, gelem apa ora? Ora gelem. Ribet. Lo kadang-kadang lucu nih kan ada. Lucu bin ajaib. Antara suami istri bisa bertengkar gara-gara rokok. Suaminya ingin ngerokok, nggak punya uang, minta uang ke istri untuk beli rokok. Istrinya muring-muring, suaminya ganti muring-muring. Kok gara-gara rokok tadi berantem sama istri? Kan ribet, urusan rokok jadi ribet. Lek ruh kan nggak butuh rokok. Jadi kehidupan ruh ini enjoy saja, nggak ada masalah. Yang penuh masalah ya jasad ini. Karepe lek wong wedok iku koyo rada ayu sithik ngene, lek enggak ditumpakke mobil kok gak. Motor bodong iki enggak mau. Aku wong ayu kok mosok ya motore bodong. Karepe ya paling enggak Vario sing apik. Ku kadeng. Wis ribet wisan urip iki lek nuruti darah daging ribet wisan. Yang membawa masalah hidup ini kan itu sebenarnya. Kalau alam ruh enggak, saja saja. Nah, kita kadang-kadang ditertawakan kawan-kawan kita yang sudah mati. Bahkan urip mbok panggah kayak gitu, diketawakan. Nggih. Mbok ya gendang tobat. Jadi ngoten niku. Terus sampai kapan seperti itu kan loh, aku ngerti dalane kan. Walau kalau sudah merasa jenuh dengan sesama manusia, sedikit demi sedikit mulai tinggalkan kehidupan manusia itu. Sering ziarah, tawasul, tekon piye kang carane bercakap-cakap dengan yang dikubur, tenang hidup itu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yurbalan dan cerita apa hadza iki hadis min hadisi Abi Hurairah sang hadis Abu Hurairah marfu'an halih hadis marfu'. Kala dawuh sapa Abu Hurairah fa illam ya'rifhu mongko lamun ora kenal sapa rajul ing akhi, seandainya ini melewati makam yang seseorang itu enggak kenal, ini makamnya siapa piye? Wasallamalan ulul salam sapa rajul alaihi ngatas akhi ya rodda
mongkon jawab sapa aki ngalih atas rajul assalamu ing salam. Tetap walaupun orang itu nggak kenal, kita nggak kenal dengan sahibul maqam, ketika kita uluk salam di makam tetap mereka jawab salam kita. Qala dawu sapa bismillahirrahmanirrahim. Qala dawu sapa al-hafidz Abu Muhammad wa yurwalan dan cerita akhir hadis Aisyah saking hadis Siti Aisyah radhiyallahu anha tamastuna Aisyah dikolat dawuh sapa Aisyah qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh Nabi man mirajulin ora ana saking wong suwiji kaya zuru ziarah sapa rajul kubra akhihi ing kuburane sedulure rajul kaya jelisu mengko lungguh sapa rajul indahu ing dalem sandinge kubur ilas tak nasa kejaba ngrasa aring sapa akhihi bi sebab rajul hatta yakuma sehingga ngadeg sapa rajul. Hadis sange Ibunda Aisyah, ada saudara ziarah kubur, duduk di samping kuburannya saudaranya, duduk saja, ini sudah terhibur. Orang yang di dalam makam itu sudah terhibur. Ilas takna sabihi hatta yakuma sehingga dia berdiri dan meninggalkan kubur. Ini duduk saja. Apalagi sambil membaca Yasin atau membaca apa, duduk saja. Ibarat kita ditemani saudara kita ngobrol. Ada kawan datang duduk dengan kita, duduk saja. Seneng, apalagi duduk sambil ngopi, seneng. Masya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Waktu jalan gawe hujjah sopal hafidhu Imam Hafidh Abu Muhammadin bihadal babi dalam iki bab bima kelawan hadis rawahu kang riwayat ing ma sapa Abu Dawud fi sunanihi ing dalam kitab sunani Abu Dawud, kitab sunan Abu Dawud. Min hadis Abi Hurairah ta sang hadis Abu Hurairah qala dawuh sapa Abu Hurairah qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh Nabi mamin ahadin ora ana saking wong suwiji yusallimu kang uluk salam sapa ahad ngalaya ing atase ingsun jeneng Nabi ila rodda kejaba jawab sesuk ila rodda kejaba balekake sapa Allah Gusti Allah ngalaya ing atase ingsun ruhi ing ruh ingsun hatta aradda sehingga menjawab sapa ingsun ngalihi ing atase ahad assalamu ing salam. Itu yang menjadi rujukane Al-Hafidz Abu Muhammad. Qala dawuh sapa Al-Hafidz maqala dawuh sapa Sulaiman bin Tu'aim Ra'aitu weruh sapa ingsun an-nabiyya ing jeneng Nabi sallallahu alaihi wasallam fin naumi ing dalem turu. Aku mimpi ketemu jeneng Nabi. Fakultu mongko matur sapa ingsun, ya Rasulullah Gusti Rasulullah, mulai utawi iki kaum iku alladzina wong akeh ya tunaka kang teko utawa kang sowan sapa haula jeneng Nabi. Aku mimpi ketemu jeneng Nabi. Terus saya matur pada Nabi, sekian banyak itu kok tamune jenengan, kaum datang menemui jenengan, sowan datang jenengan. Yusallimuna lan uluk salam sapa haula alaika ing atase panjenengan. Ngoten niku atafaqqah apa to paham sapa panjenengan minhum saking haula jenengan ngoten niku paham napa mboten? Sinten niku? Satu persatu jenengan kenal apa enggak? Kala dawuh sapa Nabi, na'am, iya paham, aku paham. Lho ngoten niku. Assalatu wassalamu alaik. Ngerti sapa sing membaca tarhim iki? Jeneng Nabi tahu. Kala dawuh sapa rawi wa kana ana sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yu'allimuhum mulang sapa Nabi ing
ahli kubur atau haula ayyakulu iku yu'allimuhum sesek laru bahkan lan ana sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yu'allimuhum mulang sapa Nabi ing haula itu alladzina ya'tuka hati orang-orang yang ziarah di makamnya Nabi ayakulang yang mengucap sebuah haula idza dakhalu nalikane mlebu sapa haula al maqabira ing pira-pira kuburan mulang ing assalamualaikum ahlad diyar ing lafaz assalamualaikum ahlad diyar. Kalau masuk kuburan itu ya salam dan jangan lewat untuk yang salam sik. Penumpak mobil ya dikurangi gas sik rada rendah assalamualaikum ya ahlad diyar. Perlu ya rendik sithik lho. Waalaikumsalam. Yo aja wedi. Biasanya wong iki lagi jatuh cinta itu kirim salam lewat WA saja kepada wanita yang dicintai, ceweknya atau pacarnya. Assalamualaikum sayang. Dijawab waalaikumsalam, suweneng pol. Itu hanya WA saja, suweneng. Apalagi di telepon. Assalamualaikum sayang. Waalaikumsalam. Wes seneng. Lha iki ya iso awake dhewe iki telepon nang wong sing mati iki ya bisa. Katakan anggap saja keluarga kita yang di kampung halaman, anggap saja itu sudah mati, sudah jauh, sudah enggak ada di depan kita. Kita masih bisa bicara dengan mereka. Bisa bicara dengan mereka lewat telepon. Padahal abdu koyo ngono kae. Tadi percakapan antara ruh yang orang yang sudah meninggal dan ruh yang masih hidup bisa diilmiahkan kemudian menjadi teknologi dan HP. Loh, jelas-jelas jauh loh. Kok ya bisa ngomong assalamualaikum hanya dengan lewat nomor HP tok. Kok ndak salah sasaran ya? Lha ngono kuwi. Nomor 9 jeng Nabi iki utlubal ilma walau bisin. Sana lu belajarlah ilmu walaupun di Cina sana. Ada apa di Cina? Terjawab sekarang. Terjawab sekarang. Padahal dulu itu Arab Mekah lebih dekat ke Mesir, lebih dekat ke Yaman. Gitu, malah walau bisin sana. Ada apa di Cina? Sekarang sudah terjawab. Bismillahirrahmanirrahim. Saking cerdasnya orang Cina dulu ketika ekspedisi ke Nusantara di Jawa kuno dulu itu belajar dengan orang-orang Jawa kuno masalah pengobatan. Kalau di Jawa kuno itu rempah-rempah, tumbuh-tumbuhan obat banyak. Orang-orang Tiongkok belajar di situ dan pulang resepnya dibawa pulang. Sekarang pengobatan Tiongkok ini ya kondang sensei dan sebagainya. Bismillahirrahmanirrahim. Bukan kita kok belajar sekolah ke Tiongkok kemudian menjadi komunis ya ora. Enggak. Tadi ngambil ilmunya di bawah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawuh sapa rawi wa hadza utawi iki hadis iku ya dulu nuduhake apa hadis to hadza ngala annal mayyita yang atase temen setune mayit iku ya arifu kenal utawa ngerti sapa mayit salaman ing salame wong yusallimu kang uluk salam sapa man alaihi atase mayit wa donga aman lan dungane wong ya demu kang donga sapa man lahu mayang mayit ngerti. Jadi mayat ini dengan salam kita tahu, dengan doa kita juga ngerti. Yang kadang diprotes,
dongamu kuwi kleru. Dadi doa arwah ngono kuwi. Dongamu kleru. Dielekke, diingatkan. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawu sapa Abu Muhammad wa yudkaru lan den sebut nganil Fadl bin Muwaffiq. Saking Fadl bin Muwaffiq qala dawu sapa Fadl kuntu ana sapa ingsun iku ata teka sapa ingsun kubra abdi ing kuburane bapak ingsun almarota ing dalem ambalan suwiji badal maroti ing dalem sawise ambalan kang weneh terus setiap hari pergi ke kuburane bapak fa aksiru mongko ngekehake sapa ingsun mindalika saking mengkono-mengkono marra dadi berhari-hari sampai puluhan hari terus setiap hari pergi ke kuburan bapak sampai 40 hari berturut-turut sampai 70 hari berturut-turut agar fasahitu mongko hadir sapa ingsun yauman ing dalam suwiji dina janazatan ing janazah fil makbarati ing dalam kuburan alladzi makbarah dufina kang dan pendem sapa mayit fiha ing dalam makbarah. Lah pas itu enek apa jenenge wong mati anyar lagi bar dikebumikan. Anggere fata ajal tu mongko inggalan atau inggal sapa ingsun li hajati maring hajat ingsun. Akhire wis cepet menae sen. Walam atilan ora teka sapa ingsun ing abi krana wis kebutuhan yang lain cepet wis. Besok ndak teko maneh. Ari falama kana mongko semangsane ana apa kelakuan iku falama kana mongko semangsane ana apa menal laili bengi ya raaitu mongko weruh sapa ingsun ing abi fil manami ing dalam turu. Lah ketika malam saya mimpi ketemu bapak. Pakola mongko dawuh sapa abili maring ingsun bapak dawuh ngene ya bunaya ya anak lanang ingsun lima krana apa la taktini ora teka sapa sira ing ingsun lho kok tadi siang kok kamu enggak kesini padahal biasanya setiap hari ke sana ziarah terus ini sekali krono enek apa jenenge yang baru meninggal dia enggak rutinan itu enggak dijalankan. Lu begini mimpi. Lu kok kenapa tadi kok enggak kesini? Kultu matur sapa ingsun lahu maring abi ya abadi ya bapak ingsun wa inna kalan temen setune sira iku la ta'lamu yakti weruh sapa sira bi kelawan ingsun. Idza antaitu kanalikane teka sapa sira sapa ingsun ing sira Pak jenengan ngertos kalau saya datang ke sini pasti jenengan tahu kalau enggak berarti ya tahu mestine kola dawuh sapa abi iya weruh wallahi demi Allah ya bunayahi anak lanang ingsun la azadu ora leren-leren sapa ingsun iku atlu ningali sapa ingsun ngalaika ing atase sira hina tatlu sehingga metu sapa sira menang kontoroti saking kantor hatta tasila sehingga tetemuan sehingga wusul atau tetemuan nyampe sapa sira ilaya maring ingsun wa taqamudu lan lungguh sapa sira nginti ana sanding ingsun. Iya Le, aku ki ngerti kamu keluar dari kantor berjalan ke sini ziarah sampai kuburan terus kemudian duduk di samping bapak ngerti lho ngono ngerti lho jenengan kerja ini bapak ngerti keluar masuk kantor sesuai pekerjaan. Ya Allah, mula nggih orang tua itu akan senang
Kalau nanti anak-anaknya itu ketika orang tua sudah meninggal, orang tua melihat kalau ini pekerja dengan baik, pekerja sukses, seneng anaknya kerja dengan rajin dan sukses. Juga seneng melihat kesibukannya anak-anaknya ngaji, ngajar, mulang, seneng. Masya Allah. Seperti Kiai Haji Simbah Kiai Haji Makhrus Ali Lirboyo, kalau ngaji pusuan tahun 75 itu dawuh tentang tulul amal, panjang angan-angan. Dawuh beliau, saya ini dulu ketika ngaji, saya nggak pengen jadi orang kaya, juga nggak pengen jadi kiai, nggak muluk-muluk cita-cita saya. Saya nggak kepingin jadi orang kaya, juga nggak kepingin jadi kiai. Cuman saya takut dan nggak pengen saya jadi orang fakir dan nggak pengen jadi orang bodoh. Akhirnya saya rajin bekerja seperti yang kalian tahu sekarang. Mbah Makhrus Lirboyo itu kaya raya loh. Akhirnya sekarang juga saya belajar pinter ngaji, ngajari kalian semua. Jadi ini namanya bukan tulul amal, bukan panjang angan-angan. Termasuk panjang angan-angan itu seseorang ingin kaya tapi males bekerja, pengen pinter ngaji tapi males sinau. Itu wong sing tulul amal namanya, panjang angan-angan, terlalu muluk-muluk. Mbah Makhrus enggak ngoten. Aku ki enggak pengen jadi wong bodoh, yo enggak pengen jadi orang fakir. Itu tok. Bismillahirrahmanirrahim. Tadi ngerti orang tua kita yang sudah meninggal ki apa pekerjaanmu? Tahu. Bismillahirrahmanirrahim. Summa takumu mongko ngadeg sapa sira, akhire pala azalu mongko ora leren-leren sapa ingsun iku angguru ningali sapa ingsun ilaika maring sira, hatta tajuza sehingga lewat sapa selang kontorota ing kantor, sampai awakmu ki balik teng kantor maneh le bapak ya tetep tak sawang, mulai meninggalkan kubur kene sampai ke kantor bapak masih bapak lihat, diawasi sampai benar-benar masuk kantor lagi. Terus lek pekerjaane awake terus enggak bener ngono lho, apa enggak izin karo bapak kita, apa enggak malu dengan orang tua kita, gitu. Terus awasi terus. Yo kalau saya ini kakek saya sudah Islam, tapi Islam kejawen, kakek dari bapak. Bapaknya bapak itu Islam kejawen. Bapaknya ibu sudah Islam. Buyut dari ibu masih Buddha. Buyut dari bapak juga Buddha, terus sampai ke atas masih sudah Buddha. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi kalau saya berdoa ya ndongakne ahli kubur saya, leluhur saya pasti minal muslimin wal muslimat. Jadi yang enggak menyerahkan diri kepada Allah dan yang enggak percaya dengan Allah ya enggak kena doa, walaupun itu simbah sendiri, buyut sendiri atau siapa saja. Muslimin itu orang yang menyerah kepada Allah, menyerah ya mentaati hukum-hukumnya, mentaati peraturannya. Muslim itu orang yang menyerah sebenarnya. Lek kafir itu orang yang bangkang terhadap Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawu sapa Ibnu Abi Dunya hadasani menceritani ing ingsun sapa Ibrahim ibnu Basar, Ibrahim bin Basar Al-Kufi. Qala dawu sapa Ibrahim hadasani ceritane ingsun sapa Al-Fadl bin Muwafiq, Fadl bin Muwafiq. Pada tara mongko nutur sapa Fadl al-qissata ing kisah wasawalan sah ngan Amri bin Dinarin sanggen Amr bin Dinar apa ana temestune Amr iku kala dawa sapa Amr dawe Amr bin Dinar ngeten mamin mayitin ora ana saking mayit yang mutu kang mati sapa mayit illa huwa kejaba utahe mayit iku ya lamu weruh sapa mayit maing barang-barang ya gunung kang ana apa ma ono iku fi ahli ing dalam keluargane mayit ya, orang yang sudah mati itu masih melihat, masih mengetahui kondisi keluargane. Mula dungane wong tuwa iku le sing rukun, muga-muga kaken-kaken ninen. Wong bebojoan iku sing rukun. Jangan padha jaga egone masing disawang wong tua isi. Ketika orang tua kita masih hidup, kalau kita ribut dengan keluarga, izin kita malu dengan orang tua. Ketika orang tua kita sudah meninggal sama, ya kita malu kalau sampai ribut dengan keluarga. Kalau orang tua dulu mengatakan anak itu tugasnya mikul dhuwur mendem jero nang wong tuwa, ojo ngisin-ngisini bapak ibu di hadapan tetangga-tetangga bapak ibu. Tonggone mayit isin deloken yu anakmu kali yu duwableke kono kae nakali koyo mae. Ada istilah maneh anak polah bopo keprada. Di dunia saja kalau anak itu polah banyak tingkah, kalau ada jeleknya, ada buruknya, orang tua juga ikut malu. Nanti ketika dikubur sama seperti itu. Ya jangan jadi orang-orang bakhil. Sudah saya sampaikan, ini ajakan kita saja. Kalau yang bakhil ya ojo ikut-ikutan bakhil. Orang yang bakhil itu termasuk adalah nyelameti orang tua yang sudah meninggal enggak mau karena punya pedoman bid'ah, haram, dolalah, membacakan apa selamatan ataupun tahlilan, fidaan enggak mau. Karena asumsinya itu semua bid'ah. Terus datang ke kuburnya, ziarah kuburnya juga enggak mau. Ini jenis anak sing bakhil. Wis nyelamati enggak mau, ziarah kubur ke makamnya juga enggak mau. Iki wis ndablek. Anak wis super ndablek koyo ngene iki. Kalau ada, ya wis aja ditiru. Aduh ditiru. Sampai enek sing pendapat berkat yasinan tahlilan haram. Lho terus piye? Saiki berpikir ngeten lho nggih. Kita zikir tidak motong kambing wis dielmoni ya Allah. Ini saya memilih rizki yang baik untuk beli kambing, beli beras, beli bumbu-bumbu untuk masak ini. Dalam rangkaian ini, masakan ini insya Allah masakan dari rizki yang terbaik kami ya Allah. Manfaatnya makanan ini kita makan bersama-sama, dikembalikan ke kita. Kalau untuk memberi orang lain itu dengan masakan yang terbaik, ya Allah, jikalau sudah mendapat bagian ada pahalanya bersedekah ini, tolong disampaikan ke bapak ibu keluarga saya.
Ngoten padha karo kita kurban. Kurban itu sama, milih hewan yang baik, yang waras, sehat, baik. Ketika mau motong, ya Allah, saya milih daging-daging yang baik untuk manfaat bagi orang lain, ya Allah. Dan pahalanya, kalau memang ini ada pahalanya, ya Allah, bersama tetesnya darah ini, kalau memang berpahala, tolong pahala ini untuk keluarga kami. Sami dong, sama kayak akikah, ibadah akikah sama, atimatun itu sama. Malah justru yang itu kadang-kadang diragukan adalah pesta. Pesta itu kadang-kadang malah meragukan. Pesta pernikahan sampai segitunya, sampai ratusan juta. Kalau sampai di situ ada kesombongan, ada ujub bangga diri, lebih baik makanan yasinan dan tahlilan. Tapi lek makan di pesta mau, makanan nasi kotak di kantor mau, bidane opo? Coba berpikir dengan seksama, berpikir objektif. Ya Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Ilah wa kejaba mayit iku ya lamu weruh sapa mayit maing barang yakunu kang ana puma ana iku fi ahlihi ing dalam keluargane. Mayit ba'dahu ing dalem sause matine mayit, sik ngerti. Wa innahum lam temen sedune mayit wa innahum lam temen sedune ahluhu, keluargane mayit tadi, iku layang silunahu, yakti ngedusi sapa ahluhu ing mayit, wa yukaffinunahu lan ngafani sapa ahli mayit. Dadi ngerti kalau jenazah didusi, dikafani, mana peruh semua, tahu semua. Malah sing orang tua yang meninggal itu kecewa itu kalau ada orang tua meninggal sibuk nangis baik. Mbok ya sudah nangisnya, ikut ngedusi, ikut ngafani. Lek nang kene iki enggak. Kalau dihang lekir-lekir enggak kabeh ditimpakan ke imam masjid. Nanti kalau imam masjid enggak datang, diuneng-uneng imam katanya enggak mau datang. Lek tak balik nih iki kewajibane sopo? Mandiin jenazah, ngafani jenazah iku hake anake, duduk hake imam masjid. Nggih wis to, lek mau berpikir ketemu. Sampai kafan itu loh, sik njaluk nang masjid. Iku ya nang Batam sing ana. Lek nang omah enggak di kampung iki kalau wis enek wong tuwa wis banget tuwane, kira-kira ndekati mati wis ditukokne klambi mori. Nanti sing ngedusi yo anak-anake dipangku, ora digledakne nang meja kayak gitu, dipangku, dikosoki putu-putune. Ngafani anak-anake yo melok ngafani, dibimbing dengan Mbah Mudin. Kalau di Batam enggak, sampai itu masuk hingga ruang lahat, enggak ada satupun anaknya yang mau. Loh jelas-jelas ngiring jenazah ke liang kuburan, kondisi agak musim hujan. Kok anak-anak pakaiannya kayak mau berangkat ke kantor. Waduh, ketika di kuburan nggak ada yang mau turun. Belas ada anaknya, ada semua.
Akhirnya saya yang turun. Ya Allah, itu sesuai wasiat ketika beliau masih hidup. Itu saksinya Pak Nurman ketika sakit. Ya Allah, mungkin sudah terasa mencari saya, berapa kali dicari nggak ada. Akhirnya ketika saya ada, datang sama Pak Nurman. Pak Fakih, tolong nanti kalau aku mati tolong dimandiin, dikafani dan sampai ke kuburan ya. Iya, itu terbukti sampai di kuburan ya saya sendiri. Masya Allah. Saya ngurus jenazah terakhir ya beliau. Setelah itu saya pindah ke sini. Terakhir ya itu. Pak Sukri tahu. Seperti itu. Ikatan sampai sekarang masih tersambung ikatan itu. Beliau juga termasuk dzurriyyah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau Al-Qadri, famnya, marganya Al-Qadri, Habib dari Pontianak. Dulu yang nemani saya ke Singapura, ke Penang, Malaysia, beliau. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, malu. Ya Allah. Ya, ini pelajaran bagi kita. Ya ono kon ngazani wong tuane ngene enggak ono sing enggak iso. Ngazani orang tuane meninggal. Enggak berani juga enggak bisa. Wasohalan sahangan mujahidin saking mujahid anahu teman satune mujahid iku ora dawuh sapa mujahid inna rajula teman satune wong lanang iku la yasiru yakti lewat sapa rajul fi qabrihi ing dalem kuburane rajul bisolah kiwa waladi kelawan bagusi anak lanange rajul mimba'di sawuse wafate rajul. Lah ngono kuwi lho nggih. Untuk birrul walidain itu bisa dilaksanakan ketika orang tua itu sudah meninggal, itu bisa. Mungkin ketika orang tua masih hidup, anak itu nakal, sulit dibilangin, dinasihati sulit. Nanti belum tentu kalau orang tua sudah meninggal, belum tentu tetap nakal. Kadang sadar, lagi terasa. Agar setiap hari pulang kerja, datang ke kuburannya orang tuanya, paling enggak nyiram air kuburnya atau ngasih daun yang masih basah ke orang tuanya sambil berdoa setiap hari. Bentuk birrul walidain. Kalau ada orang seperti itu, sekali lagi murid-murid saya jangan mengatakan ini bid'ah, ini amal sholih. Ojo goblok-goblok. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun. Utawi ana fasal suwiji wa yadulan nuduhake ala hadza ing atase iki weruhe mayit aidon kalih-malih hadis apa mah hadis jaro kang lumaku aling atase ma apa ma barang ya apa ma barang jaro kang kelaku aling atase ma apa amalun nasi ngamali masyarakat qadiman ing dalam zaman dingin wa ilal ana lan ing dalam zaman saiki apa ya sing ditanyakan Kang Rahmat Bunggur kemarin, di daerahnya itu mempunyai kebiasaan kalau orang meninggal itu udah setiap hari selama 40 hari ke situ terus. Itu sudah berlaku sejak dulu kayak gitu. Apa boleh? Boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ilal ana. Contoh mintal kinin mayiti nyatane saking mulang atau nalkin mayit fi qabrihi ing dalem kuburane mayit. Piye?
hukumnya talqin piye? Ya, kalau saya ya pengalaman saya di Kuba ya, ini ditalqin apa enggak? Ya ada Pak Yai Fakih nanti kalau habis sholat jenazah nggak usah berdoa ya. Iya, malah menak aku. Nanti kalau di kuburan nggak usah ditalqin ya. Iya, seneng orang ditalqin ya wis diuruki wis tinggal mulai. Kita tahu di masyarakat banyak ada yang pahamnya kayak gitu. Saya nggak mau memaksakan diri, sudah demi kebersamaan masyarakat. Saya nggak mau memaksakan diri, banyak gitu. Saya lihat kehidupannya itu agak mirip-mirip yang berpaham kayak gitu. Saya dekati, Pak, mohon maaf, ini nanti ditalqin apa enggak di makam? Oh enggak usah Pak ya. Nggih, enak. Enak saya. Wes. Aku ya iku saya untuk kebersamaan masyarakat biar enggak. Bang, urusan itu kan bukan urusan yang paling penting. Kadang orang itu kadang ngotot. Imam masjid kadang ngotot harus ditalqin. Loh, berarti balik nih yang mengharuskan siapa? Ini ya bingung deh. Bingung. Loh iku ki ya enggak wajib ya enggak kok. Tapi saya itu tegas, kalau ada orang yang iqomat dikubur kok dengan bahasa qad qomatil qiyamah, oh ini gemblung wong. Sejak zaman dulu sampai sekarang ki lafadz iqomah ki enggak ada yang qad qomatil qiyamah, yang ada qad qomatis shalah. Merubah lafadz azan dan iqomah itu bid'ah. Itu kadang-kadang malah enggak diupeni. Oke, sering kayak gitu. Qad qomatil qiyamah. Waduh, ini gemblung wong iki. Enggak ada lafadz iqomah kayak gitu, enggak ada. Kalau kita azan ya hayya 'alas shalah, wong azane ya hayya 'alas shalah, ayo salat. Mosok mayit ya diajak salat. Lah ketika iqomah kok lafadz as-shalat kok diganti kiamat, lha piye dalile kok ngendi? Qad qomatil qiyamah wis. Ini yang jelas-jelas salah. Mutlak saya. Bismillahirrahmanirrahim. Piye talqin itu di dalam kubur? Walau annahu lamun ora temen setuhne mayit iku yasma'u ngrungu sapa mayit zalika ing mengkono talqin wayang tabiulan bisa ngalap manfaat sapa mayit bihi kelawan talqin lam yakun mongko ora ana iku fihi ing dalem talqin apa faidatun faidah wa kana lan ana apa talqin iku hobasan nganggur. Seandainya talqin mal ketika dikubur itu si mayit enggak mendengar, si mayit enggak menerima manfaat dari talqin, berarti itu hanya pekerjaan yang sia-sia. Nyatane iku yo enek manfaate. Ketika menrobuka ngajari mayit yang menjelang ditanya munkar nakir itu bermanfaat. Lek enggak percaya tenanan mati yo dhisik mesti percaya engko. Lek wis mati gek jeneng kabari saya, Pak Yai Fakih bener ngendini ngono. Lho nggih. Saya itu ngomong bener. Saya itu bukan cerita bohong. Saya ngalami sendiri. Selama ngurus itu selama 10 tahun lebih di Kuba. Masyarakat itu kebanyakan kalau ada orang meninggal ini paling yang sibuk-sibuknya itu noto kursi, noto tenda, iku sing sibuk melihat ruh ki nyandi parane sapa.
Masyarakat ini sibuke nata kursi, pasang tenda, macem-macem ngurus izin pemakaman dan sibuk kae pokoke sing telepon ambulans wis pokoke. Coba yang peduli ruh itu kemana? Sopo? Siapa? Enggak ada. Saya tahu itu. Ketika sampai masukin ke liang lahat, oke wis bodho ngrubung barengan etok-etok nangis ngucali ngene etok-etok ngopong. Enggak ero. Bar-bar pulang-pulang. Saya yang tahu talqin, denger sampai nangis mayit itu. Terima kasih Pak Yai Fakih, terima kasih, matur nuwun. Diajari, pesen saya, cekelen piwulangku iki kuat-kuat. Ojo wedi, ojo ndredeg ditekani malaikat munkar nakir. Nggih. Terlepas jenengan percaya dengan cerita ini, monggo. Enggak percaya ya monggo. Itu yang saya alami. Lek enggak percaya sampean mati dhisik tak talkin. Nggih, tegas aku. Lho kadang-kadang nganyelke kok wong goblok ngaku pinter kadang-kadang. Nggih. Enggak percaya mati yo sik engko tak talkin. Lek enggak percaya neh wis engko pulang dari sini berhenti di makam Sambuk, golek ono makam Pak Detikno. Itu yang masukin ke liang lahat ya saya sama Pak Erwin, yang nalkin juga saya. Tekon, Pak Tek. Pas jenengan ditakit talkin Pak Yai Fakih, denger napa enggak jenengan? Denger. Tekon ono. Lho nggih, tekon enggak percaya. Ono kuburan. Masya Allah, tidak diajak beramal baik kok susah. Bismillahirrahmanirrahim. Waqad su'ila lan den takoni nganggo saking talqin sapa al Imam Ahmad rahimahullah taala. Imam Hambali, Ahmad bin Hambal, madhab Hambali ditanya, Imam Ahmad pripun Imam tentang talqin di kuburan? Fastahsanahu, mongko milang-milang bagus sapa Imam Ahmad bin Hambal. Madhab Hambali menang baik itu. Wahtajja lan gawe hujah ngalahi ngatasi talqin apa bil amali amal iku api harus dipertahankan. Tapi kalau saya kalau ngurusi orang banyak nggak mau ribut, wong kuwi urus-urusane mrene. Lek konten talqin yo tak talqin, kalau enggak yo wis. Mosok ya orang mati itu sama dengan apa jenenge tikus mati seperti timbun wis tinggal ngalih. Iki menungso iki. Ini manusia bukan hewan. Kok sekedar ditimbun ditinggal pergi. Masya Allah. Seburuk-buruk manusia muslim mukmin ini pernah hidup bersama kita, saling mengisi kekurangan. Kok ketika meninggal kok sama sekali nggak diperhatikan? Opo nggak kasihan? Masya Allah. Dulu ada di legenda ya. Saya akrab tenan, bener-bener akrab dengan dia. Meninggal oleh saudaranya sama sekali belas diselamati yo enggak, harus meninggal ditinggal gitu saja. Akhirnya saya selamatan sendiri di Kuba sama murid-murid saya. Nggih. Mesake. Ngoten niku. Mula lek pengen membenarkan hujah ini, apa bener dungane ini? Nyampe mula sampean mati dhisik saya sing ndongakne rungokno engko tuh nggih lek enggak percaya gampang aku iki kok, tapi engko lek bener lek jenenge mati kok bener laporno bener Pak Yai ya kurang lebih percakapan orang-orang terdahulu dimaktubkan, dituangkan dalam tulisan ini pengalaman ketika orang-orang dulu bercakap-cakap dengan orang yang sudah meninggal.
Mudah-mudahan kita selamat zahire, selamat batine, selamat duniane, selamat akhirate. Mudah-mudahan selalu mendapat hidayah, maunah, rahmat serta ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Al-Fatihah. Demikian, lebih kurang mohon maaf. Bila taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.